première loi. Sheria ya kwanza. Amen. La loi de la répétition de l'histoire par la vengeance de Dieu. Sorry. Sheria ya kurudiria historia kupitia azabu ya Mungu. Très bien. Sheria de la répétition de l'histoire. Sheria ya kurudiria historia. Kwa kisasi cha Mungu. Sheria yenye unafanya hivi. Ndiyo. Ile ile histoire yenye ulifanya. La loi qui consiste à faire ça. Unafanya cette même histoire. Unafanya kitu fulani. Tu fais une certaine chose. Ule mwenye unakifanyizia hawezi weza kukulipa. La personne à qui tu as commis cette transgression ne peut pas ne saura pas comment vous payer. La victime mwenye aliasirika na matendo yako. Celui qui a été victime de tes actes ashindwe kukulipisha kisasi chini ya jua. Qui ne soit pas capable de te payer selon ce que tu as fait pour lui. Mais Mungu anasikia hasira. Mais que Dieu sent la colère. Anasema, et qu'il dise. Hivi huyu hataweza jidefendre. Comme celui-ci ne sera pas en mesure de se défendre. Hii histoire yenye huyu anamupitishamo. Cette même histoire dans laquelle celui-ci même si haiko tena. Même si cette histoire n'existe. Huyu mwenye anavifanya. Mais cette personne qui a commis ça. Ndamupitishaka mwile ile histoire. Je lui ferai passer dans la même histoire. Aske vile binakuwa kabuchungu. Qu'il sente comment ça fait mal. Na mwenye alifanyiziwa alishaenda. Et celui qui a mis, celui qui a fait ça, la victime déjà est morte. Wow. Elle n'existe pas. Hangaliki tena. Dieu, Mungu, te fait passer dans la même histoire. Alipashwa pitia katika ile. Dieu pas alipashwa. Dieu te fait passer par la Mungu même histoire. Mungu anakupitisha katika lile jambo. Pour se venger. Il a jilipishia kisasi. Contre celui-là. Zidi ya yule. La victime qui est partie sans être capable de te payer ça. Zidi ya yule uliyemtendea ova kaenda na hakuwa na uwezo wa kukulipisha. Et quand ça t'arrive, déjà dit c'est un problème, utasema kuwa ni mais shida. Ceux qui connaissent l'histoire, bali wanaojua historia, vont dire, watasema, il avait fait une telle chose aussi. Yeye pia alikuwa alifanyaka jambo hili. Même après 2 ans, hata même après 5 ans, mili, même après 10 ans, hata miaka kumi, tu ne pars pas sans payer. Hawezi enda na huyu alipa. La première loi. Sheria ya kwanza. Vous la trouverez dans. Utaikuta katika ujumbe. Vous la trouverez. Utaipata. Dans première loi 21. Katika Wafalme wa kwanza ya 11. 18. 18. Je ne vais pas lire parce que j'ai 12 lois que je dois terminer rapidement. Sita soma sababu ninazo sheria 12 ambazo yabidi nizimalize. C'est Naboti. Ni Naboti. On lui ravit son champ. Ananyanganywa shamba yake. Il ne sait pas se défendre parce que c'est le président qui a fait ça. Akashindwa jitetea maana ni rais aliyotenda hiyo. Et après la perte de son champ, na alipopoteza shamba yake, on doit le tuer aussi. Akafika kuua kuuliwa. Et là on l'a tué. Walipomua. Les chiens doivent venir lécher le sang. Mbwa zikaja ramba damu yake. C'est parti. Ikapita vile. Dieu dit. Mungu akasema. Là où les chiens ont léché le sang de Naboth. Kwenye imbwa zilirambia damu ya Naboti. C'est le même lieu où ton sang sera léché. Point barre. Pale imbwa zitarambiaka damu yako na mwisho pale. Ce n'est pas Naboth qui a tiré sur lui. Si Naboti aliyefiatuliaka. Non. Ahabu apana. Naboth lui est parti. Naboti yeye alikuwa alishakaenda. Mais la loi de Dieu. Bali sheria ya Mungu. Était déjà paramétrée. Ambayo ilikuwa imekwishwa wekwa. L'histoire que tu as fait traverser l'autre sera ton histoire. Habari uliyopitishamo Naboti nao utaipita ndani. C'est arrivé. Ikafikaka. Il faut qu'il aille au front. Yafaa huko kwenye vita. Il faut qu'on tire sur lui. Yabidi
Il faut qu'on le ramène à la maison. Il faut qu'arriver là-bas sur la rivière, là où on avait lavé le sang, là où on avait lapidé Naboth. Ikabidi wakati alipofikishwa kwenye mtoni kuliko mwangika damu ya Naboth. C'est là où le char doit être rempli de sang et on doit le laver. Na ni pale gari ya mfalme ilijaa damu na isukuliwe pale pale. Et il faut que les chiens viennent lécher comme ils avaient léché le sang. Na ikabidi imbwa zije zirambe damu pale vile ziliramba damu ya Naboth. Point 3. Mwisho. Attention. Quand vous traversez certains événements, il faut toujours vous poser la question. Qu'ai-je que fait de semblable, Seigneur, dans ma vie pour que je sache que peut-être tu es en train de me payer? Faites attention. Ne faites pas de mal à quelqu'un qui n'est pas capable de te gifler quand tu le gifles. Amen. Usifanyake mtu ovu mfano kumupiga na yeye hana uwezo wa kukupiga. Des fois c'est Dieu qui viendra te gifler à sa place. Mara na mara ni Mungu atakaye kuja kukupiga kwa nafasi ya yule. Tu dis fia, una fiatulia kofi. Tu es fort. Maana una nguvu. Et la personne dit, na mtu anasema, je ne peux pas. Si mimi siwezi mrudishia. Et Dieu vient. Lakini Mungu atakuja. Fia! Mais le coup de Dieu est très mauvais. Na pigo la Mungu ni mbaya sana. Première loi. Sheria ya kwanza.